La evaluación de la fragmentación del bosque en San José del Guaviare, especialmente en áreas afectadas por sistemas productivos pecuarios, es crucial para la conservación de la biodiversidad en uno de los paisajes rurales más ricos y diversos de Colombia. Esta región, ubicada en la Amazonía, enfrenta desafíos significativos debido a la expansión de la ganadería y otras actividades agropecuarias que provocan la pérdida y la fragmentación de bosques, reduciendo la conectividad entre hábitats y afectando gravemente la fauna y la flora local. Buenas tardes, mucho gusto. Mi nombre es Jair Vargas y el título de mi proyecto es Evaluar la fragmentación del bosque asociada a sistemas productivos pecuarios como estrategia para la conservación de la biodiversidad del paisaje rural de San José del Guaviare. Hoy, debido a la problemática, afectación del bosque y de la biodiversidad por la deforestación y la implementación de sistemas productivos pecuarios en el paisaje rural de San José del Guaviare, nace esa necesidad de esa investigación, siendo parte fundamental eh, identificar prácticas sostenibles que mitiguen estos efectos negativos, promoviendo estrategias de conservación que integren la producción pecuaria, la restauración ecológica, contribuyendo a la preservación de la biodiversidad y los servicios ecosistémicos esenciales en la región. Siendo esto, implementamos una metodología en la cual consiste de realizar unas entrevistas a los dueños de las fincas seleccionadas sobre las prácticas de producción pecuaria y el cuidado de los bosques de San José del Guaviare, hacer un diagnóstico participativo, desarrollo de programa de capacitación en formato escuela y campo. Posteriormente vamos a utilizar también algunos equipos de una tecnología apropiada, también software que me permitan la identificación de esta afectación de los bosques. Eh, Posteriormente los resultados y las conclusiones las obtendremos teniendo en cuenta todo ese cúmulo de información recolectada en campo. Posteriormente ya las recomendaciones que se generarían para ser expuestas con las comunidades locales, para ser expuestas con los productores de las fincas seleccionadas. Por ende, lo que se quiere con este proyecto, con este trabajo de grado es buscar eh, que esta problemática no siga continuando y eh, fortalecer el conocimiento de los pequeños productores de esta región, que es tan importante para Colombia. Muchas gracias.